Ya, game one na sa ato ang asdang. Diri sa Kawayanan, Kanduman, Mandawi City. Kining team Jomar, Alkins, Oryong versus Jason Bulhoon, Ruiz, Kaloy. Side out. Serve Jason. Shout out Mark Steven Ruby. Oh no. Shout out River Nile. Serve Jason. Shout out Bus Philip Taburada. Agoy na slide. Breaking. Dos. Serve Jason. Shout out Sir Palanas. Tres. Shout out Ruby and Ruby Cole from Auckland, New Zealand. Serve Jason. Shout out Nolan Ibrado. Kaloy, Loy. Kuha pang Kaloy. Kaloy ba na? Mura magdi. 5. 4. Serve Jason. Busagak. 5. Shout out Rolly Glabug. Busagak. Serve Jason. Ruiz. Agoy Kaloy. Ruiz pasto. Pahikap sa ng bola boards. Serve Oryong. Oryong pa rin. Gaya Alkins. Wala, boto na lang taka. Wala. Sige, kumbate. Jumar. Lisura. 5 wa, serve Kaloy. Alkins to Ruiz. Gaya Jumar. Alkins, wala. Kuha pa. Ruiz. Gaya Kaloy Loy. Jason Bulhoon to agsek. Size. Adoha day ni ka Jason, dili day ni Kaloy. Kaya ang kulungo nga Kaloy to adto galingkod. Side out. Shout out Iki Abay hashtag Greeny Boy Kapin. Jerry Cabunila, shout out. Pahikap ng bola Ruiz. Side out. Serve Ruiz. The Black Mamba. Bugsok na. Serve Jumar. Shout out Engineer Ryan Serato Pernitis. Kuha pa. Shout out Konsyal Richie Tabor sa Barangay Kansumuroy, Balamban, Cebu. Og gusto mong disco mobile ni Boss Roland Arnuco. Kontaka lang si Konsihal G. Arnuco sa iyang Facebook account. Serve Jason Bulhoon. City, wa. Serve Jason. Upaw Jason. Jumar. Bugsok ti Orok. Bugsok ti Orok. 8. Jason. Jason pa rin. Wa na. Agoy ni Kamang ang bola. Side out. 8 wa. Serve Oryong. Out of coverage! Out of coverage! Serve Jason Upaw. Ruiz. Bugsok ti Orok! Bugsok ti Orok! 9. Serve Jason. Shout out Pastor Rosa Garcia Clan. Poblasyon Bienvenido Bohol. Jess, pahikap sa ng bola son. Serve Jason.
Agahi ang serbisyo. Kuha pa. Wa na. 11. Wa. Serve Jason Opaw. Side ra ba? Hala, gahi Ruiz. Side out. Shout out Giarnuco. Breaking. Side out. 11 Wa. Serve Ruiz, the Black Mamba. Game ball. Ang nakadaog sa game 1, Ruiz, Jason Buloon o Jason Opaw.